Jrai News Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng ră ruai kơ tơlơi pơdah, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta tơ ră anai lĕ lŏm ta kơ tơlơi čruk lan dêh. Yua anŭn mơi kơ sem lăng ră anai kơ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang, dŏ tơlơi kơnăp, tơlơi dŏ ur, dŏ mưč kơ ñu pô dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lŏm ta tơlơi hơdră Yuan ñu ngă mơneč tơlơi ñu thâo ƀuh ôh, anai yua ñu dŏ ƀơi Thái, ta ƀuh ră anai lĕ hmư̆ pô dih, hmư̆ pô anai. Thâo pơčut pô dih, pơčut pô anai. Sĭt nik ñu ƀuh ră ih anai dơi, ñu hil yơh, yua ih pơhiăp yơh. Pơhiăp lĕ ñu hil mơ̆n. Wơ̆t kơ kâo pô pơthâo lĕ, ñu pơthâo lĕ, ƀơi anăp kâo ñu wơ̆t kŭt kơngkăn. Yua anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo tơña ih ƀiă dơi. Hiư̆m pă ñu ƀơi plơi pla ñu dih ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ plơi pla đuaĭ pơ Thái, yua arăng mă lŏn ala. Hil kơ Yuan. Yua arăng krư̆ rơkơi, arăng krư̆ ană ƀiă, arăng krư̆ kơnung djuai, arăng krư̆ đuaĭ anai, đuaĭ yua arăng đuaĭ pơ Thái anai. Samơ̆ đuaĭ pơ Thái anai, anai lĕ ƀu brơi hiăp đĭ ôh. Leh dơ̆ng tăp năng tơ mă bruă hĭ kơ Yuan dơ̆ng. Anŭn kơ tơlơi mĭn anŭn ñu đuaĭ rai pơ Thái, ƀôdah ñu brơi kiăng nao pơ Mi kơ tŭ yua ñu dơi, tui ih mĭn dơi, ƀing ñu anŭn. Ñu ngă hiư̆m pă lĕ. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, tơ anŭn tui anai kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆ tui ayŏng adơi mơ̆ ƀing luan đôč, ƀing ayŏng adơi mơi lĕ pơhiăp phăn kơ abih bang ayŏng adơi, đa lŏm đa lĕ kơ tui ayŏng adơi mơi lĕ. Pơhiăp mơkah ană, mơi ƀu čang mơkah ană ôh. Ƀu ta yua ta ư kơ Yuan. Ta rai mơ̆ anai ta mơ̆ pran jua. Năm ƀu thâo bit. Anŭn kơ thâo jing. Kơ ta đuaĭ rai ƀơi, kơ ñu kơ Yuan lĕ anŭn, dŏ kơnang kơ čar ala arăng lĕ anŭn. Ta ƀu ƀuh tơ, ta ƀu črông sai ôh, ta ƀu ngă ôh bruă, ta ƀu pơdah ôh bruă, ta ƀu mơdah đĭ ôh, ƀu phaih đĭ ôh. Anŭn ngă bruă kơ Yuan dơ̆ng. Yua tơlơi tui ih ayŏng lĕ anŭn kâo mơ̆ mơ̆ mơ̆n čar anai anŭn. Ayŏng mơdah, tơlơi ayŏng lĕ. Yua rơnŭk Nôê kơ anŭn mơ̆. Lĕ nao ƀơi pran yua rơnŭk Nôê kơ anŭn kơ pơtă ñu lĕ. Sa čô Nôê kơ mơ̆ ngă kơmpăn anŭn kơ ƀuh tuh thun. Anai kơ kah ayŏng adơi ƀôn sang tơlơi đaŏ ta ăt sai mơ̆, lŏn ala ta ăt sai mơ̆, mơnuih mơnam ta ăt sai mơ̆. Čô kơ pô ngă anŭn, čô pô mơsao, čô pô mơtah, čô pô pơăp, čô pô pơdjik, čô. Anai kơ thâo jing. Ih lăng kơ pah pah ƀiă dơ̆ng, kơ ih ruai. Ih lăng ta pơ Thái anŭn añu 2000. Ơ lah. 2000 dŭm ur đĭ anai anŭn dŭm pă čô đôč. Ơ lah. Kiăng tañ kiăng. Pơ dŏ pơ Mi dơ̆ng 30.000 kơ mơnuih. Ơ lah. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ 10 čô đôč nao tŭ ư kơ bruă đĭ čar. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anai, anai kâo lĕ, kâo pơblang wơ̆t mơ̆ng anai, ƀĕ kâo pơblang kơ ayŏng lĕ. Pô anŭn rai mơ̆ng anai, anŭn ñu lĕ đăm mơdah đĭ. Arăng pơčeng ôh. Arăng pơčeng ôh. Pơ anŭn ta rai. Mơ̆ng anŭn ta đuaĭ. Mơ̆ ta rai anŭn ta ngă. Ta dŏ rai pơ mơsao ayŏng adơi ta. Krao ayŏng adơi ta. Pô anŭn tui kâo ƀuh lah. Pô anŭn lĕ ƀu djơ̆ lĕ. Anŭn ngă rai đuaĭ kơ arăng mă lŏn ala, dah ƀu djơ̆ lĕ rai kơ arăng krư̆, ƀu djơ̆ lĕ rai kơ arăng čăm biêng ôh. Rai anŭn rai čang kơ mdrŏng. Dua tlâo tơm anŭn rai anŭn arăng čŏk, rai prăk lĕ, rai krao ƀôn sang mơ̆ng anai lĕ. Pô anai anŭn. Đa lĕ ñu ĕp rơkơi dơ̆ng đa anai yơh. Mơ̆ rơkơi ĕp rơkơi dơ̆ng. Đa mơ̆ rơkơi lĕ ĕp rơkơi dơ̆ng. Tơlơi anŭn. Kâo ƀuh huĭ anŭn. Ƀing rai mơ̆ng anai anŭn. Ƀing krao ƀôn sang rai mplư ayŏng adơi. Anŭn ngă sô kơ Yuan, ƀing anŭn, ƀing rai anŭn. Wơ̆t pơ Mi dih ăt sai mơ̆. Wơ̆t pơ Mi dih. Wơ̆t tơlơi kơ em thơr, abih bang arăng pơmơ̆ pơwai lăng lĕ anŭn. Arăng ƀuh anŭn, arăng ƀu kâo dih, arăng čăk eo pơtă ƀu nao ôh. Anai kơ thâo jing, ƀu kah yơh lĕ. Rơnŭk Nôê anŭn. Lĕ rơnŭk Nôê lĕ, Nôê kơ đŏng apa kơmpăn lĕ. Mưč kơ lĕ. Lĕ kơ kơmpăn, lĕ kơ Nôê kơ ŏng đŏng hŏ anŭn LC anai mơ̆ pluk Yuan phiăng anai. Kơ ta đaŏ Ơi Adai ăt sai mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai tơ ta đuaĭ, ta đuaĭ ta phaih mơdah anŭn pơtĭn anŭn mơ̆. Tơ LC đôč hiư̆m tam pluk hiư̆m tam kơ anŭn kơ pŏk ƀang kơ mơi đa, kơ đam tơ. Kơ čang tơ. Anŭn čang tơ. Krư̆ lĕ. Nôê mơ̆ng anŭn Ơi Adai krư̆ ƀang lĕ. Mơ̆ng anai ăt sai mơ̆. Tơ Kampuchia anŭn arăng pŏk ƀang kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu đuaĭ rai. Ta ƀu tŭ ƀuh ƀu đuaĭ. Đuaĭ rai mơ̆ tơm ƀu mơ̆ mơdah đĭ. Ƀu mơdah đĭ mơ̆. Anai truh ƀơi čar ta rơngiao đa, ƀu phaih, ƀu mơdah đĭ. Wơr bĭt hĭ anai hơp ham hĭ trơm kơnam. Lĕ anŭn mơ̆ arăng dơ̆ng lĕ kơ sŭ ayŏng adơi dơ̆ng. Sĭ ƀing rơgơi kơhnâo ta dơ̆ng. Jih met wa khŏm dơ̆ng ta dơ̆ng. Ayŏng adơi anŭn bruă ayŏng adơi ngă anŭn lĕ ƀu djơ̆. Pơ anŭn ta ngă anŭn lĕ djơ̆ mơ̆ tơm ƀu mơdah đĭ, ƀu nao ƀu nao ƀu. Anai lĕ anŭn dơ̆ng arăng pŏk tơm ƀang. Mơ̆ anŭn tui tơlơi kơ tŭk min sô kơ anŭn. Anŭn yơh. Mơ̆ tơ arăng krư̆ ƀang ta lĕ, čang pŏk ƀang mơ̆ ta. Mơ̆ sa čô lĕ khĭn mơ̆ lĕ đuaĭ dơ̆ng lah. Pơ arăng jum dơ̆ng kơ. Arăng jum dơ̆ng kơ. Mơ̆ anŭn arăng lĕ. Leh, krư̆ ƀang yơh. Mơ̆ rơnŭk Nôê lĕ, Ơi Adai krư̆ ƀang lĕ, đa pŏk dơ̆ng. Mơ̆ pŏk dơ̆ng. Yơh leh tơ pah pah mơ̆ tơ, bơni lu. Tơ kơ ta hmư̆ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah Thái anŭn ƀu tŭ jum ôh, mơ̆ng anai pơ anăp. Ta anai jing UN anai. Arăng pia đuaĭ truh Philippin tơ. Anai ñu Thái dah ƀing ayŏng adơi ta ri hmâo dơ̆ng mơ̆? Tơ mơ̆ lŏn nao tơ, ơi adai krư̆ ƀang tơ mơ̆ lŏn nao. Lă ƀu dưi truh dơ̆ng. Pă Philippin dih hĭ anăm nao. Hĭ anăm nao. Dua ta arăng mâo mâo lian anŭn. Mâo lian ta. Mơ̆ng arăng jĕ ta anŭn, ta ƀu tui dua, yua arăng lĕ Yuan đĭ kơ pĕ kơ pă. Yuan taih kơ eo ƀĭ. Čơrai ta čuăt lĕ anŭn. Anai bruă ăt msĕ mơ̆n. Arăng tŭk jĕ čŏng tơngan ta anŭn ta ƀu tui dua ôh. Pơñik kơ ta lĕ. Bruă ta. Pơmsao bruă ta, krao bruă ta, sĭ bruă ta. Mă prăk arăng anŭn anai ƀơ̆ng. Mă prăk Yuan brơi kơ ta anai ƀơ̆ng. Pơ lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ, ta đuaĭ arăng ngă sat ta arăng čăm ƀing ta lĕ. Tơm ta pơai ta ƀơ̆ng ta mơ̆n hai hai hĭ lĕ ta đaŏ. Tơm ta hrăm ƀu mâo khăp tơdruă ƀing ta lu pơmtah đăp ña bruă tơm ơi anai hŏ. Đăm thâo rơ tơm ơi anai, đăm jah đĭ hŏ. Anŭn bruă anai anŭn ƀu djơ̆ ôh, ƀu čeng ôh, arăng ƀu čeng ôh. Pơ anŭn ta hrăm lĕ anŭn lĕ. Pơ lĕ ta lĕ arăng čeng anŭn, yua ta arăng ƀu mtlaih đuaĭ ta lŏ lĕ. Anŭn đa dua kơ pluh thŭn, đa dua kơ pluh thŭn kơ tơm ƀuh. Anŭn kơ ƀuh yang tơlơi met wa. Anŭn lĕ. Mơi hrăm anai ƀu djơ̆ mơi lĕ. Mơi tŭk yua lĕ mơi pơl kôt ôh. Dua tlâo tơm yua mơi pơmsao ôh. Tơm mơi pơmsao lĕ mơi ƀu khĭn jah đĭ anai ôh. Lĕ mơi pơl kôt, mơi ƀu khĭn phŏng đĭ anai, yang tơlơi ƀôn sang. Yua lĕ sa čô mơi, yua lĕ dua čô, tlâo čô ôh thâo. Tar ƀar arăng rơ̆t lam ƀuh. Anŭn lĕ anai lĕ. Čang kơ ta thâo plih, čang kơ ta thâo min, ta đuaĭ hrăm anai lĕ ta thâo gum gôp. Prăk kăk kơ met wa khŏm tuan ta thâo ƀing thâo ƀing kŏ arăng pơl arăng yap anai phat kơđi anŭn. Ta ƀu tơdah ta ƀu dưi truh. Pơ lĕ ƀing čar wa tuan kơ mâo anŏ tơlơi ur triu anŭn. Lĕ prăk thâo gôp kơ čom ƀe ƀe ai čom kơ anai ur triu tơlơi prăk kơdih kơđi anŭn hŏ. Ƀiă lĕ prăk brơi anŭn kơ ƀơ̆ng lĕ anŭn čom prăk kơdih kơđi anŭn. Deh đôč kăt mâo. Ƀu ngă. Ta ƀu nao. Lĕ kơ ta ƀu nao tơ̆ng lĕ prăk ƀu gum gôp tơ̆ng mơ̆n. Lĕ tơ̆ng ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ, lĕ Yuan tơ̆ng ñu lĕ. Pơ anŭn ta lĕ anŏ djơ̆ anŭn mơ̆, tơm ƀu nao ôh. Ƀu mơdah đĭ ôh. Thua. Lăng hling hlang yơh ngot anai yơh yang tơlơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ lĕ anai anŭn, mơ̆ kơ čang kơ ta nao gum gôp, čang kơ ta nao pơƀut, ta yua kơ ta đuaĭ abih bang ta anăk Đêga ta đuaĭ yua kơ Yuan klin. Alah. Anŭn ngă kơ tơjuă ta čăm ƀing krư̆ kơđăl ta, mă lŏn hmai yŭk ta. Lĕ anŭn dơ̆ng ñu lĕ kơ ta lu, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ, lĕ đaŏ Đêga ñu lĕ, lĕ anŭn dơ̆ng lĕ kơ ta khŏng ƀô̆ ñu lĕ, pơrat ñu lĕ. Lĕ ta khŏng ƀô̆, lĕ ta pơrat mơ̆n lŏn ala ñu. Lĕ ta anŏ chia rẽ đoàn kết, mơ̆ ta anŭn phá rối ñu ƀơi Hà Nội ñu dih, ƀơi Sài Gòn ñu dih, ƀơi dih ƀơi xã ƀơi huyện ñu, ƀơi tỉnh, tơmơ̆ yang tơlơi ƀôn sang Yuan čô đĭ tơl sang ta. Anŭn pơrông, anŭn pơrai ta, anŭn kah ta. Yua tơm brơi tơm dih, anŭn ƀơi plơi kâo, ƀơi mĕ ma, ƀơi yang tơlơi, anŭn đa lĕ yang tơlơi, đa ƀôn, yua ƀôn mơ̆, anŭn hŏ ƀôn du anŭn. Lĕ ŏng nao ƀơi sang mĕ anŭn dih lĕ anŭn ƀuh wơ̆t lĕ mĕ ră yơh. Lĕ kơ đôi tam tơ kơ čang kơ lĕ anŭn yơh. Pap lĕ ŏng nao anŭn lĕ ƀơi sang mĕ anŭn dih lĕ mĕ ră yơh. Prăng lĕ pơm kah anŭn. Yuan klin anŭn pơm kah. Pơm kah dăng ta lĕ. Lah. Dua tlâo dơ̆ng lĕ ngă hră mơar tơm brơi kơ kĭ, ŏng brơi ŏng đaŏ anai. Pơ ñu đaŏ kơ dih. Ñu công an ñu ƀu đaŏ ôh anŭn. Tơm gŏ ƀôn sang đaŏ. Anŭn anai ƀôn sang hling hlang yơh, kơ tlih tlan yơh. Pơ ƀôn sang ta ăt msĕ mơ̆n. Arăng tơm ƀơi prăk ƀơi ƀĕ anŭn ƀu thâo krăl ta, sĭ ƀôn sang krăl, ƀôn sang. Krăl ayŏng, krăl adơi, krăl met, krăl wa yơh. Sĭ ta yơh. Ƀuh dơ̆ng, Yuan năm čôt čao anŭn. Lŏn ta abih, lŏn sat ta abih, mơ̆ Yuan nơ̆ng ngă. Anŭn kâo ƀuh yang tơlơi ƀôn sang kâo pơthâo rơntiah đĭ. Đa lu lum lĕ. Lĕ ñu mă mrâo anai lĕ. Yua hĭ krut lĕ kâo lĕ ñu lĕ. Anŭn chế tạo lu ñu lĕ. Anŭn, ñu, yua anŭn dih, xuyên tạc ñu lĕ. Xuyên tạc ñu lĕ. Anŭn kích động nhiều ñu lĕ. Pơ anŭn ñu lĕ, anŭn pơ pơ Mi hă, čô kâo ƀuh ñu čô bơni čô pơ Mi dih lĕ kơ ñu, ma lĕ kơ, lĕ kơ ñu lĕ kâo. Pơ Mi dih, nao anŭn kơ arăng pui ƀơ̆ng đôč kơ ñu lĕ. Mă kơ sa anŭn phrâo nao anai lĕ, ngă kích động nhiều, kích động nhiều. Ñu lĕ mă kuer kơ nao sui lĕ. Mă kuer. Mă kuer kơ pha, ta pha anai, thâo jĕ kơ anai. Kâo anai yang tơlơi ƀôn sang. Yua kâo lĕ nao kơ mdrŏng, kâo lĕ. Kâo čang yơh mdrŏng, tơm lŏn ala kâo dih kâo čang mdrŏng. Lŏn ala kơ mtao ta lu hlŏng mdrŏng.